Talofa i lenei foi taeao Samoa o le faaopoopoga o Tala Lauleitio Polenisia. O lo o faaauau lava ona saini i le Ofisa o Leoleo i Apia le alii Fiti lea na malaga mai Amerika Samoa e faamoemoe e pue lana vaa mo Niu Sila i le masina talu ai o Mati. Peitai na maua ai i siaki a masini po o le masani ai a le Ofisa o Tiute i le malae vaalele ma ia oeoe ai i moliaga o lona umia lea o fualaau faasa e i ai le aisa ma se mea faitino e faaaoga e faatino ai le solitulafono. O le alii o Rupeni Luvu e 53 tausaga o Fiti, lea na ioe i moliaga e lua i le itu a leoleo, tauala i lana loia o le umia lea o fualaau faasa, o le aisa e 0.59 kalama, ma le umia o le paipa e faaaoga i le solitulafono. O le aso 22 o le masina nei o Aperila lea ua tuu atu i ai e lau ai le faaiuga o lana mataupu i le Faamasinoga. Nisi o tala ua tauaao aloaia ai e le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II Tusi Taualoa, o le Amepasa o le Malo o Suiselani i Samoa Victor Veverika i le vaiaso nei. I le faamatalaga faalauaitele o le sauniga na talia ai Victor Veverika, sa aloaia ai foi e Le Ao o le Malo le faapaaga i le va o Malo e lua, Samoa ma Suiselani, i fesootaiga a ona tagata, ae o le fesoasoani i tupe o lo o maua ai toomaga o nisi o faalapotopotoga i le atunuu. Na amanaia foi e Le Ao o le Malo le sao o le Konesula o le Malo i Samoa, le Afioga Sylvia Salanoa, e ala i poloketi o lo o sootaga ai ma Samoa, ae o le sologa filemu o le faapaaga talu mai Aukuso muamua i le 1981. Ua valaaulia ai nei e le Vaega Faaupufai a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAS le atunuu lautele o alaala ma papaaao o le motu tele i Savaii mo lana lesitala i le vaiaso nei, le faia i Salelologa i le aso a taeao i le ta o le 7. O le feiloaiga e amata lesitala mai le 7 i le taeao sosoo ai ma le feiloaiga faalauaitele i le afa o le 9. I le apita o Pisaga Hall, o le faasoa ma le talatalaga faaleaiga, ae o se feiloaiga e faasoa ai aua le gasegase a Malo o lo o feagai ai nei mo se agai i luma. Nisi o tala, ua i ai nei inisinia ua maua o latou tusipasi mo taavale alu i le uila. Ua aloaia ai i se sauniga lea na faia i le Iunivesite Aoao a Samoa i le Papa Galagala i le vaiaso nei. O le faamatalaga faalauaitele o tau mai ai e tolu tasi ave taavale mai Matagaluega ma Pulega a le Malo ma faiaoga i le Iunivesite, ae o Don Bosco ma le laumua o Punaoa ua maea aso e fa lea na faia ai le latou aoaoga faapitoa lea. Ia mafai ona latou aoao atu le tomai lenei o le faafoeina o taavale e alu i le uila po o electric vehicles. O le aoga na faafoe e le alii poto faapitoa ia Paul Corbett o le Repco New Zealand ma faatupe faapitoa e le poloketi o lo o faatupeina e le Iapani, CABET. O lo o uunaia le polokalame a le UNDP i le siosiomaga mamā ae o le faapaaga ma le Matagaluega o Galuega Tetele ma Felauaiga a Samoa. Ua faafetaia le Komiti a Tinā o le afioaga o Matautu i Falealili, le Malo ae o le Komiti Faapitoa o le Miliona Tala i lana asiasiga lea na malaga atu ai. Ua mafai ona tino moomooga na naunau i ai le Komiti a Tinā o Matautu Falealili mo se latou fale komiti fou. O Falealili tasi ma poloketi na faatinoina i le latou miliona tala e aofia ai le fausia o le faleaoga fou mo le aoga amata a le nuu aua ana fanau lalovaoa a Saleilua i Falealili. Faapea ai ma le fale komiti fou tinā o le afioaga lea na tatou taua muamua i luga. Na faailoa e le Komiti o le Fono Faavae e le na o se maota mo tinā o le afioaga, ae o se maota foi e tua i ai le pulega a mamalu alii ma faipule i le taimi e usui ai le fono a matai. Ia e avea nei itula afiafi e faaleo ai foi se agaga faafetai i lenei vaega o le afiafi e tusa ai ma lenei foi fale komiti a si o matou afioaga nei o Matautu Falealili. Ia o lenei fale komiti sa agalelei mai ai ia le Fono Faavae ia e ala i le tupe lea o le miliona. O le matou fale komiti e le i uma le tupe a le miliona, sa faauma i a matou tupe, ae matou te faafetai i le miliona ua mafai ona faavae ai le le tea ma le afa o le o le matou galuega. Ia o le mea na totoe ai sa matou faaauauina la ia le faaumaina. A o le agaga faafetai i le Alii i lenei poloketi ua matou maua mai e ala mai le Malo. ua mafai ai ona faatinoina le matou fale komiti. Aua ana le sehenoa le poloketi lea, e oo mai lava i le taimi nei e le i tino mai so matou fale komiti i taimi nei. Ia, o le agaga faafetai lava ia e foi le viiga i le Alii, faafetai i le Malo, faafetai i le matou Fono Faavae, faafetai i le matou Minisita po o le matou sui usufono mo le taliaina foi o le matou talosaga ua mafai ai ona faatinoina le matou fale komiti i taimi nei. Talanoa o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.